Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík, 8 mac, 2020, añí Nur Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zoruri hotá óilde Bormar mazé COVID-19 soler buli hoór. Beca beci cúru óiye en hoór, thaimor uore moza lodde yíanor uore duniya olaye bout kessú bafer. Ér bútotti kessú hotá ziyán aziya giyói de goto hailla cúkkurbare yó korib de asé 11 zon faiyé en hoór, yar agor din beci bare 26 zon faiyé en hoór, Arkanor mazé beci issá fadde ér bútore yó. Tóile fura Arkanor mazé ehón 226 zon foijjonto ehón óiye en hoór. Tóile héçe Aikkafor hospitalor mazé raái fare de 110 zon anik. Ehón óiye de héçe 97 zon óigiyoi en hoór. Bana COVID biyarimma, korona biyarimma. Tóile de asé aró héndilla beci hotábattá ókkol soli aiyér de asé. Ziyánot mazé sorkar fonti honó ekkán hotá de asé ulda no fán, onoráttu soli faron behétor beci. Ekzonoré 6 fut dure táito hoiyé, sorkari amor mainto hoiyé, fottí zonoré sorkari amor, sorkari order ziyán diyé, híyan óilde ki buli hoilé, 6 fut dure tákon, mukor mazé de asé muk findon, yían zoruri. Tóile ér bútore cis roiyé de sorkari amor manon en hoódde mosóit ítara bon gorí dibe, ín añárar ducmon de hoi faro. Mosóit bon gorí nodile onoráttu bon gorí diya foribó. Mosóit bon gorí fare. Fare de duniya bekkó bon goijjé de. Tará gin tará kúlile kúlok goi, honó forok noforé. Onora mosóit kiyá bon goijjé en hoiyóre, yíanor mazé uzan nozon. Mosóit kiyá bon goijjé en hoi yíanor mazé uzan nozon. Kiyá óre eggúa hísab gorí sailé duniya agagurattú baró mosóitor mazé ebadot beci ó. Mosóit bon goillé beggúnottú guccá lage. Kiyá añárar decor mazé mosóit fondi manúic beci. Mosóitor mazé ebadot beci goré. Duniya agagurar mazé goré. Lekin eçe bon ói gile ki kuaic no fai, yíanoré cis yían hótara. Yían saite cúndor no. Aró ekkena gorí óre dhekka mari óre, añárar uore ekkán pinek gorí óre goré duwa, híyanor uore bou dekíte cúndor no lage. Lekin cúndor no lagile yó sorkari amor ziyán asé, e decor sorkare ziyán order goijjé, yían hámaka manon sa, yíanor uore ulda mati óre fiçót gáni faida no óibo. Mosóit kiyá bandí felaiyó en hoiyóre, híyanot ekkíni gorí cis híyanolla buliyóre nizor fiçót gáni óre honó faida no óibo. Tuñí order mano. Aró endilla biyaram héçe óibo de, ziín yar 1 bosór age no de, maincé 1 bosór fán duk fadde ya, 8-9 mac fán duk fadde, endilla biyaram ín beggín 1 macor mazé héçe óibo, 2 mac ín beci biyaram óibo héçe, zaga yíanor mazé. Toi lockdown diyé de híbar mazé ekkuare elekconor baade lockdown kúlit fare de. Eggúa hísab gorí óre sailé duniya ítiyai yó hoi fare, engori ká far, etodin ká no fa. Kiyá, ér mecin asé de uggúa military ttú ar uggúa public ottú. Híbar engunor mazé NLD party ola ehón bottoman sorkar zará asé tarár átor mazé. Ar uggúa mecin military átor mazé. Guñça dec miliyóre duwá mecin asé, korona biyaram sek goré de. Ene matát engori mare tare de, ín honó sek óde no. Ín sek óde no. Tóile guñça dec miliyóre duwá mecin asé, uggúa military loi félaiye en hoilé, onorar gin ziín añárar eçé Bormar loiyóre, Rohingya loiyóre opposite, Arkanor Mog loi opposite, zará zura bohút asé eriya. Zeçé niki ibá óilde politics forodde. Korona biyaram forodde no, ibá politics forodde. Zeçé baáttu military ye control goré cis íbare. Biyaram faiyódde né ikká, toré sek gorí sai, tek gorí buli hoi ikká golai fele. Ítara sek gorí ere ítarar mecinottú neelai di. Ói biyaram asé. Ítarar mecinottú yó, ítara daktor ókkole eçe manpower mazé ítara daktor tiyari. Ítara sek gorí ere neelai dedde. Ói biyaram óiye. Kiyá? Ín politics or biyaram. Uldawa. Mumti election asé. Beiye biyaram yíanor moza tulédde. Toi hé hísabor uore zitibolla buliyóre moza aiyédde eriya. Onora zaré zeddúrot zendilla mazé amor goijjé, amor yían hámaka mano. Ze zeddúrot asó Arkanor mazé mosóit bani der en hoiyóre uza uzi gorí faida nai, góror manu as foro. Noforé de manúic de aró bicí asé, ítarallá ebbe honó hotá nái. Ebbe noforé de íbattú dá mosóit bon gorí félailé góror mazé sinta goré, mosóit ken bon gorí félailé yá, górot óile górot forom boiya en hoiyóre. Yían buzé de ki Allar azab aiyér de. Bon ói zon gonor motolob Allar azab. Duniya agagurallá, bana añár decór háilla gálla no, mosóit bon gorí fare, onora yían loiyóre sorkaror montú ulda no zaiyó. Bon gorá foredde né, ítarar ge háilla bon gorí fare, añára ge ratiya bon gorí górot zaigói. Yián óilde fozza to noóibo. Zeéñtte kúli de héeñtte ar kúlar lockdown kúille hoilé onorár gán kúli zaibói. Yián óilde alok hotá. Toi aijjar dusára hotár mazé ziín hodún, manúic hodún ziín 47 zon dóra foijjé en horá, dui din fán gúrer. Itará de bicí duror tolat foóñiccói manúic iín. Kiyá uiyottí funnur mazé foóir gasa bóle, fiáñrattí fíringottí foóir gasa bóle, oino thalot zá mare hoddúa, yáiyo uiyor fundor mazé fakaiccí duñrer deri. Hoóile yó, añáre keén hoiló, añár báiyoré keén hoiló, endilla uggúa maincóttu giya lage. Nizor zulum nize háila diya. Zaigói faittá bóliyoré tuáñrálla bála óito. Zaigói zottór nofaró, nizor zulum nize háila de. Góttu neilló, aijjó doriyat báaiyó forer. Ene tuáñrár bútore sek gorí nosá, doriyat báadde éçe biyaram asé en hoódde. Báadde éçe biyaram asé en hoódde. Sek honó nogoré, sek goillé de híinde hoówa de noforer. Ziyól hotodin zaibagói. Ar dhúra ham mazé hotodin táiba. Te cis yíanoré beggúne zani fúniyoré baade yó maincé neele gótti. Cis yíanoré beggúne zani fúni baade yó zulúm gorér de, Bormáye lóp faile zulúm goré, uitará lóp faile yó zulúm goré, Thailenot asé de ítara. Ziyót giyó híyan mazé zulúm baade kiccú nái. Foriyar decót. Nizor decót de asé de asé, lekin foriyar decót dóil no. Zulúm baade kiccú nái. Te hé hísabor uore tuáñra gór eri diyóre, thíkana eri diyóre, fuain hodún loi gura gura. Aró juan zerfuain táke fúañti ezzon duizon híin loiyóre zoódde óile tuáñra nizor théngor mazé nize kuruil marodde. Fúnile bezar lage, lekin dile bordac nogoré de hotá iín hoówa foré, hoówa aiyé. Hétolla onorá zará asó, dóijjo dóri táko. Dóijjor gun táke. Hom az hom ijjot tán óile táke, moribár cómot mazé óile ijjot tán óile basé. Lekin hé sob cis iín kaferor átot dóra háiyoré moribár cómot zodi maiyafuain sáiban óile moutor ottór mazé ijjot tán uddá nosib no. Beci óiye endilla. Beci hoilé beci óiye. Te hé hísabor uore ijjot tán óile táke górot mori faille. Hétolla ze ziyót asó górot mazé mori faro fán, kucíc goró górot tái faro fán. Hom se hom. Cánti manti óiye hoóidde óile torika íba eggúa alok asé. Ehón zettót bicí ocántir bela, rastar lóp faileyó tottú biyaram uba asé, en hoiyóre dóri gólai feladde óile ín bicí mosibotor thaim guzara ór. Añárar uore ek mosibot né, yián korona biyaram dusára mosibot, tóile dhabol óiye diya mosibot, oinno oinno koumor uore mosibot uggúa soledde. Rifuzi hoóde duniyair mazé híinor uore mosibot soledde duwá, uggúa rifuzi mosibot, ar uggúa óiye de e mosibot, korona biyaramor mosibot. Te hétolla ze ziyót asó, bordac goríyoré dukkóre ózom goró. Yián sobse tuáñttú thiañ no táile tuñí zoór keéngorí? Thiañ asé hámaká tuáñtte niccói. Tuáñr thiañye tuáñre ziyól deddiya. Hámaká ek bosór háçiyoré zaibagói. Ek bosór, 6 mac, 7 mac endilla háçiyoré neelibá de. Ijjot táke no táke yián Allah behétore zane. Tóile dusára aziyar arekkán hotár mazé aiccé dé, ziyán niki uggúa NLD partir Moura Aung San hoódde, uggúa NLD partir athuaremu, na ugata athuaremu hoiyé naki appuwan hoiyé. Tóile tar dóil uggúa maincé, tar dóil uggúa maincé, héttor maincé Rohingyare Bangali dhaker. Hottór manúic en hoilé, ugata athuaremu appuwan iín óilde NLD partir héd ókkol. Toi ítar dóile ítara tottó zimmadari ola maincé guñça decótte taráttu faida hásil goríbolla bóli boi táke. Hé tottór manúic iíne zodi Bangali ókkol decót ziín asé, iínor kiccú túra bohút háirot fare, foriyar decót asé dé híinor noó. Elekcónor age decór bútore ziín asé, iínor kiccú háirot fare Bangali ókkol. Tóile foriyar decót, ar zonor decót ziín asé, iínor honó zimmadari háir óibo dé yián buzá nozar, decór bútore ziín asé, iínor túra bohút háirot fare, en hoiyóre juab diyé. Tóile hé hísabor uore decót asé dé iínor túra bohút háir óibo hoódde ítara bút dito dibo, éilla uggúa hoitó saádde héen óile óit fare, héndilla ar yá. Bidecór gínoré na aníbolla zikir asé, na dase aníbolla baade na dase ítarar uore honókkan, bútor honókkan corca óibolla zikir asé. Te hétolla hoódde ki, ettór uggúa maincé, ettór decór uggúa zimmadar maincé zodi e hotá yián hoóde óile, Bangali yián hoóde óile, ar gura gura pablik asé dé decór mazé iíne Bangali kiyá nohoitó? NLD partir Mora Aung Sing hoódde íte eriya. Aziyar hóborot giyói de goto haliya ratiyar hóboror modé hotá yián diyé. Bangali en hoór. Toi cis yíanoré hísab goillé añáráttu Bangali fúnibolla bóliyoré ekbar zodi húnigiyé Bangali en hoiyé dé óile, kiyá noó de añára Bangali. Húnigiyé zodi noó de, yíanor mazé húnigiyé zodi añáráre Bangali en hoiyé dé óile, mone hoó de hítare loiyoré de asé, soliyala foittám. Matá héndilla gom lage matár mazé. Yar baade no añára kiccú gorí no fari kiyá. Na añárar hotá e foijjonto kiyé fúinne, na añára kiyóre fúnai faijjí, na muúnti fúnibo de manúic aibó aiyér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bana Bangali, zete Bangali hoóar mazé zindigi hótom.